đĭ hăng tơlơi ră ruai hăng tơlơi phiăn. Yua anŭn tơlơi phiăn kơ abih bang kơ bruă ta mă hăng tơlơi kiăng hmâo tơlơi gum gôp nao hăng tơlơi pơrơnôm lĕ abih bang bruă hăng tơlơi geh găl. Yua anŭn lu hơnai wơ̆t kâo mơnăn pia đưm đă ră hlâo tơdah kâo hmâo tui duah tui sem kơ lŏn bruă lŏn čar lĕ bruă kơ tơlơi hơdip grăp mơnit mông. Anai ñu kâo ƀu thâo ôh, mơsĕ lu mơ̆ kơƀah. Tăp năng ayŏng adơi ta rơgơi met wa ta thâo hloh kơ tơlơi anai. Samơ̆ anai tơlơi thâo anai tơdah ta hmâo tui duah, ta hmâo tui lăng ôh met wa ayŏng adơi ƀôn sang, sĭt nik tơlơi kơƀah lu pơmă. Yua anŭn tơlơi anai mơi hmâo mơnit mông anai, anŭn kâo kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai glaĭ, brơi kơ met wa ayŏng adơi ta pơhơdơr glaĭ, ƀing ih kơsem glaĭ kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ta mơnit lŏn adih. Yua hơget amăng thế giới anai tar ƀar lŏn ala anai arăng tŭm jum kơ lŏn čar Mi. Ih thâo Mi lu kẻ thù tơ ñu. Amăng anŭn lĕ kẻ thù Mi, Việt Nam. Việt Nam lăng Mi kẻ thù mơ̆. Samơ̆ hiư̆m pă kẻ thù mơ̆. Tơlơi ƀing rŏh mơ̆ ăt dŏ Mi tŭ jum tơ ñu. Hiư̆m pă ñu ngă. Ñu nao hăng tơlơi ŭn tŭ abih bang bruă ñu kơtang ƀơi ñu mơ̆, mơneč ƀơi ñu, rơgơi ƀơi ñu mơ̆. Yua ñu thâo kơ abih bang bruă anŭn ñu hmâo chỉ trích kơ pô lơi ôh. Riêng kơ tơlơi lŏn čar kơnuk kơna Việt Nam, ƀing Yuan klin cộng sản anŭn lĕ, ñu ƀu hmâo tơlơi anŭn ôh. Mơ̆ lĕ kẻ thù, ñu kẻ thù đơ nao yơh. Ih thâo mơ̆ ñu kẻ thù đơ nao, tui hơnai ñu hợp tác nước Mỹ ñu lĕ. Rơkâo anai kơ prăk Mi, rơkâo nước Mỹ. Samơ̆ djơ̆ ngày 30 tháng 4 ñu anŭn, mthưr chống Pháp chống Mỹ, ñu lĕ chiến thắng, ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ. Kơ pơdah anŭn yơh. Kơ anŭn pơdah kơ lĕ ruai ƀai sôi yơh. Samơ̆ Mi hil mơ̆ kơ ñu, Mi hmâo hil kơ ñu ôh met wa. Quốc tế hmâo hil kơ ñu ôh. Yua hơget, bruă ñu ngă, tui ñu ngă yơh. Yua tơ anŭn anai tơlơi Mi ñu bí quyết kơ Mi ñu hrăm mơ̆ng người Do Thái. Ih ƀuh čar Mi, djăp čar kiăng jum kơ ñu. Čar Mi lĕ tơlơi rơgơi ñu anai, ta kơƀah. Ta ƀuh lŏn čar hmâo kiăng tơ ñu. Khă dah Trung Quốc, khă dah Việt Nam. Pô ƀai rơgơi ñu blơi anŭn yơh. Dŏ hơdip čar ñu, bui ƀơ̆ng čar ñu yơh. Dŏ hrŏm bĭt ñu, bui ƀơ̆ng. Ih lĕ čar Mi, ñu thâo kra pơtuh hmâo ôh, ƀu djơ̆ čar Mi thâo kra pơtuh ôh met wa. Anŭn kiăng kơ tơlơi čun lĕ abih bang bruă. Mơ̆ng mơnuih ană čô Ơi Adai. Yuan Do Thái. Brơi ih ƀuh. Mă mơ̆ng sơkai người dân Do Thái anŭn mơnuih ñu, ñu tha anăn kơ Einstein. Dưi kra hạt nhân. Ih ƀuh. Mơ̆ng hlâo dih. Hơnai ƀăt kơ hơnai anŭn abih bang hơnai lĕ ñu hrăm hăng tơlơi anai lĕ. Anŭn ta lĕ hiư̆m pă lĕ Việt Nam soh nao tơlơi phiăn Mi ƀu blah ôh. Yua anŭn. Yua hơget Mi ƀu hmâo blah, Mi thâo kơ tơlơi anai. Anŭn kâo kiăng răk tơlơi Yuan. Črăn sa lŏn sa mơ̆, ñu lĕ. Muốn lấy mật ong. Ñu lĕ yua anai muốn lấy mật đừng phá tổ ong. Tổ ong ñu lĕ. Anŭn ta pơmĭn pơ ta lĕ ta kiăng mă ia, ƀu kiăng prai hĭ ñu ta hmâo mă ia, anŭn ta pơmĭn yơh. Samơ̆ ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh. Ih mă ia, ih anăm prai ôh. Yua kơ tơdah ih prai hĭ tổ ñu, prai hĭ ruh ñu, anai ñu, tơdah ih kơnơ̆ng abih tơm anŭn ih thâo ƀu thâo mă ñu tơdah. Yua anŭn. Hiư̆m pă ñu ngă. Ñu mă. Ia hiư̆m pă mơneč ñu mă. Yua anŭn tơlơi mơi kiăng tlaih čun kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh. Kơ tơlơi anai. Pơhiăp Yuan ñu lĕ muốn lấy mật đừng phá tổ ong. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai ta tŭ hrăm, ta tŭ pơñen anai kơ bruă lŏn čar. Ƀu pha rial. Ih kiăng pơtlưh, kiăng anŭn ih anăm prai, ih anăm yua hăng tơlơi sung kơtang ôh. Hiư̆m pă ih ngă. Nao hăng tơlơi mơneč ră anai, ră anai, wơ̆t kâo hăng ih met wa, ƀôn sang. Tar ƀar anih. Ta kiăng mă pran jua kơ ñu, ta anăm pơtlưh. Leh prai kơ ñu. Brơi ñu ƀuh kơ ñu pô. Tui kơ hmâo lĕ ta ngă khua, ta kiăng hmâo ană plơi pla. Ƀu djơ̆ ta kiăng ngă khua lĕ ta kiăng prai hĭ ană ƀôn sang mơ̆. Lu ayŏng adơi ƀôn sang ta tŭ pơmĭn tơ anai, kiăng prai anăm yơh. Ƀu ta prai hĭ ană ƀôn sang pơluč ană plơi pla. Ƀu ta ngă khua lĕ. Hlơi čơwê ta. Hlơi čem ta. Tơpul ană biă ta, ană biă ta, hơdip ta čem ta, mă bruă čem pơmă đa thâo wah kan, đa thâo mă bruă arăng anai, đa thâo yŏ pơdê, đa thâo yua mă jik, lung ta, kơ lĕ čem ta anai yơh. Pơ ta anŭn pơkiăng đuaĭ, ta pơkiăng ta kơ ñu ta prai hĭ ñu anŭn. Hiư̆m pă, ta hmâo kơ anai ƀơ̆ng ta mơ̆. Ta hmâo ta. Anŭn tơlơi pơhiăp ñu anai ñu yua lĕ. Muốn lấy mật đừng phá tổ, đừng phá tổ ong. Dua dơ̆ng ñu lĕ bí mật lớn nhất Trong phép ứng xử, ih ƀuh yơh. Ñu djai đah hăn tăm yơh. Abih bang bruă mơ̆ng tơlơi ứng xử sel đưm. Mơ̆ng tơlơi hơdip. Tơlơi puăi tlao, tơlơi bruă mă. Hiư̆m pă, khă dah ih rơgơi, kơ adih kơ anai, ih anăm pơdao, tơlơi rơgơi, anăm pơđĭ kơ pô hlơi thâo ôh. Laih dơ̆ng bruă kơ̆t ih dưi ngă, ih kơ ngă hiam. Mă mơ̆ng anŭn arăng či čĕ giăm ih lu. Anŭn ñu lĕ bí mật lớn nhất trong phép ứng xử. Mơ̆ng ứng xử čô. Hiư̆m pă ứng xử tui kơ mơ̆ ruai lu wơ̆t. Jrai ta lĕ anŭn djai ƀơi ƀah hơdip ƀơi ƀah mơ̆n. Rin ƀơi ƀah, ƀah, pơdrŏng ƀơi ƀah mơ̆n. Hmâo gŏp ƀơi ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla hmư̆ anai ƀơi ƀah ih mơ̆n. Ƀah ta anai ta thâo hiăp. Ŭn tu, thâo hiăp, lŏ gŭ. Thâo adoh bơni Ơi Adai ƀơi ƀah mơ̆n. Thâo tŏh jrăi arăng ƀơi ƀah mơ̆n. Thâo ñik ñak arăng ƀơi ƀah mơ̆n. Ƀah sel đôč. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu iâu anai bí mật lớn nhất trong phép ứng xử. Phung hiăp Yuan lĕ. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun, ayŏng adơi amĭ ama plơi pla khăp ih abih bang bruă. Ta dŏ hrăm nanao nanao kơ tơlơi anai. Yua ta kơƀah tơlơi Yuan iâu phép ứng xử črăn dua anai ta kơƀah. Ih ƀuh mơ̆, črăn klâo dơ̆ng ñu lĕ, ai làm được điều dưới đây, người đó sẽ có cả thế giới. Hlơi dưi ngă tơlơi phép ứng xử anai. Hmâo tlâo mơta črăn sa, črăn dua, črăn klâo. Ta dưi ngă, mơnuih anŭn jing mơnuih tar ƀar lŏn ala. Dưi kiă kriê. Ih ƀuh mơ̆. Anai ñu Mi hơnai lĕ, mơ̆ng thế giới anai hơnai lĕ, ñu dưi yua tơlơi anai yơh. Tar ƀar mơnuih kiăng tŭ nao tŭ jum yơh čar Mi. Khă dah ñu kẻ thù Mi kơ adih kơ anai ăt či pơ Mi mơ̆n ñu tơkĭ yua hơget. Mi ôh hmâo hil. Mi kăn prai ñu mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆. Mi ñu tui ñu blah čar ƀơi, ñu blah čar anŭn ñu pơkra klĕ mơ̆n. Anŭn ñu iâu. Muốn lấy mật đừng phá tổ ong. Ƀuh yơh. Ñu prai tơ mơ̆n. Sem ñu prai lĕ ñu pă, jing ñu prai ñu lui anŭn mơ̆n. Ñu prai ñu nao, ñu pơglưh sa boh drông, ñu kra kơ lĕ dua. Ƀôdah ñu prai sa boh sang, ñu kra kơ lĕ klâo. Anŭn tơlơi phiăn Mi, ñu mă bruă. Yua anŭn ñu hmâo hệ thống arăng chấp nhận kơ ñu tơlơi anŭn. Anŭn ta lĕ ƀu ta tui hăng kơnuk kơna cộng sản hiư̆m pă, ñu prai či ƀơi ñu tlăm či anŭn ñu ƀu kiăng ta, ƀu tŭ jum ta. Yua anŭn cộng sản hơnai ñu sai lầm rất lớn đối xử với ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Ñu phă abih ñu kiăng. Mơ̆n lĕ mơ̆t ñu kiăng mă lŏn ala ñu kiăng prai pơdjai abih tăm ană ƀôn sang. Tăm ñu phă tổ anai hiư̆m pă ñu mĭn. Ñu hmâo rơnŭk rơnua mơ̆, ñu hmâo rơnŭk rơnua. Hơnai abih bang bruă ih ƀu kiăng ngă kơ ñu, samơ̆ kơ tih ană ƀiă ñu pô ih ngă kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Pơ ñu hơdip mơ̆ng ta lŏn ta laih, hma ta pă laih, kyâo pơtâo ta ñu ƀơ̆ng hơnai ih ƀuh mơ̆. Meh ta pơsơi ta anai. Lu mơ̆ng anih lŏn Tây Nguyên ta. Mơ̆n ñu ngă pơrŭng ta anŭn hiư̆m pă. Ñu mơ̆ kơ tih ñu dŏ yua mơ̆ lŏn ta. Mơ̆ng anŭn ta ƀu kiăng kơ ñu ta. Anŭn ñu iâu pơyŭ anai, điều 2 anai ñu lĕ. Ñu iâu bí mật lớn nhất trong phép ứng xử. Tơlơi mă ñu ứng xử hăng ta lĕ ñu hmâo kăn tih. Mơ̆ng anai pơ anăp lĕ. Ñu ƀu hmâo dŏ ƀơi lŏn ala ta pô. Ñu tơ̆ng hăng ñu pô klĕ ñu pô mơ̆n. Yua anŭn yơh tơ. Tơlơi anai ñu thua Việt Nam, đối với Việt Nam, kơ Đảng Cộng sản Việt Nam 100% ñu ƀu hmâo ý thức ôh. Tơlơi pơluč kơ ñu pô. Trơi tian, kơ trơi tŏ bruă ñu pô. Ñu tơ̆ teng gŏ sai ñu pô đôč. Hơnai ñu hơdip mơ̆ng ta anih lŏn čar Tây Nguyên. Tơdah arăng yua mơ̆ng luật quốc tế, luật pháp anai hiư̆m pă. Dòng lịch sử arăng tơña hiư̆m pă. Đối với Việt Nam, ih mơ̆ng quốc tịch mơ̆ng ƀơi, ană ƀiă ơi yă mơ̆ng pă mơ̆ng anŭn ih či klĕ mơ̆n yơh. Mơ̆ng anŭn arăng tơmă bruă anai. Anŭn tơlơi anai, anai ñu việc phép ứng xử anai yơh Việt Nam hơnai dŏ vi phạm kơ bộ luật nhân quyền, vi phạm bộ luật tôn giáo anai, vi phạm bộ luật người dân bản địa. Điều 2 anai. Ih ƀuh mơ̆? Chương 2 ñu iâu bí mật lớn nhất anai, trong phép ứng xử anai. Ứng xử anai ñu Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo kể cả tơlơi chủ tịch ñu ƀu hmâo hrăm kơ tơlơi anai ôh. Chưa có biết lòng tham, chưa có biết ăn tại chỗ, không biết tương lai. Yuan. Anŭn anai abih bang bruă ta pô ta lĕ anŭn. Hơpăk mơnil anai mĕt wa. Kơ pơhmu ta păk mơnil. Mơnil anai ih blơi ñu lưh đôč. Mơnil anai lĕ ih đuaĭ hyu mơ̆ng jơlan, angin anai, arŏng anai. Angin arŏng tlă mơta ih yơh bảo hiểm, ih dŏ. Ih dŏ sang ƀu yôm. Samơ̆ ih tơbiă pơrơngiă ih yua mơnil anai, ñu yua bảo vệ. Anŭn kiăng mơta ih. Samơ̆ mơnil anai ih thâo laih, ih lăng đơn giản đôč, samơ̆ ih teng ñu anŭn. Mơ̆n. Samơ̆ ih pơkra kơ lĕ brơi tleh yơh. Dŏ ih wŏk hơ anai ih tơtep tleh mơ̆ ih pơ, ha hrơi kăn tơjing mơ̆, ih tep ñu anai. Ƀu hmâo pha ria lĕ, đối với Cộng sản Việt Nam lĕ ñu đối xử hăng ta anai. Chưa có biết phá đôč, không biết nuôi. Ñu phá tổ anăm ñu kiăng. Mơ̆n lĕ ñu lĕ kiăng mă măt ta ñu phá pih lŏn ala dơ̆ng pơrai wơ̆t mơnuih, pơrai wơ̆t lŏn ala đơi. Hiư̆m pă? Ñu thâo dŏ mơ̆ng ta tơi, ƀu thâo ôh. Yua anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng. Črăn pă anai, kâo pơkiaŏ črăn tlâo ta ƀuh laih. Ai làm được điều dưới đây ñu lĕ, người đó sẽ có cả thế giới, ih ƀuh. Lăn pă anai dơ̆ng. Chương 4, thành thật quan tâm đến người khác, ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ quan tâm. Pih pang bruă. Ih khŏm thâo khăp mơnuih pơkŏn, mơnuih pơkŏn či khăp kơ ih. Pơ ih ƀuh mơnuih pơkŏn, ih mưč ñik ñak mơnuih pơkŏn kăn kiăng ih kăn jĕ lĕ mơ̆. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ah, tơlơi anai kâo bơni kơ pih pang tơlơi hrăm, pih pang bruă anŭn, ƀing Yuan anai ñu či bưp kơ tơlơi anŭn mơ̆ng anai mơ̆n. Kơ tơlơi truh kơ ñu pô. Anŭn tơlơi mơi bruă ruai lŏ pơčah kơnơ̆ng 10 mơnit, anŭn brơi kơ ană ƀôn sang, 11 mơnit, anŭn brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Tơlơi phép ứng xử anai yơh. Hiư̆m ứng xử lĕ, tơlơi ứng xử anŭn lĕ brơi kơ pih pang bruă ƀing Yuan anai lĕ. Ñu hmâo pă tơlơi băng, ƀu hmâo pă tơlơi păn, ƀơi kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn Dega News anai lĕ mơthưr kơ pih pang kiăng ta thâo. Yua hiư̆m pă čar arăng pơdrŏng, yua hiư̆m pă čar arăng hmâo tơhan, yua hiư̆m pă čar arăng tơlơi pơdrŏng sah. Yuan ñu lĕ anai Yuan, từ Yuan ñu lĕ anai, có tiền có tất cả, tất cả ñu lĕ, có tiền được mua tiên. Hmâo prăk anŭn. Dưi pih pang lĕ hmâo prăk mơ̆ dưi blơi mơyang ñu lĕ. Ih ƀuh. Anai anŭn kâo tục ngữ ñu lĕ sai hoàn toàn. Kể cả ih có tiền, ih muốn làm thì làm, nhưng ih có làm, có thể hiện tại, nhưng mà tương lai ih không bao giờ có chuyện đấy. Yua anŭn. Chỉ có biết anŭn lĕ, vì kâo hmâo mô tô ih, sa ƀĕ. Phun kyâo ih, cây nhãn ih. Nhãn ih rất nhiều trái, nhưng mà ih không biết, ih chặt đi. Ăn chỉ có 1 ngày 2 ngày này, thậm chí 1 tháng ih ăn thôi. Nếu nhãn đấy, ih để lâu ngày, lâu tháng, lâu năm, ih chỉ có hái thôi, hái quả thôi. Cái quả tốt ih dùng ăn, còn quả xấu ih để mình thôi nhé. Brơi phát triển thêm kơ tui bơnga tui ih ƀơ̆ng, hàng tháng, hàng thậm chí cả đời ih ăn cây nhãn nó không hết. Không hết được, anai yơh. Săp ih chặt gốc năm yơh, hiư̆m pă. Ñu hmâo boh anŭn mơ̆. Ñu hmâo boh mơ̆ng anŭn ñu djai yơh. Mơ̆ng anŭn ih thiệt thòi nhất. Ih kêu than vẫn không được. Ih pla dơ̆ng, thŭn pĭn ñu či hmâo dơ̆ng. Ƀu hmâo pha ria lĕ tơlơi hơdip kơ ta ră anai mĕt wa ƀing ta ƀôn sang. Pih pang bruă, brơi ta thâo phép ứng xử. Ñu yua đưa chương 2 anai, bí mật lớn nhất trong phép ứng xử anai. Tơlơi ứng xử, tơlơi luă gŭ anai yơh. Lĕ quan tâm anai điều 2, chương 2 với chương 4 anai anai. Ñu yua. Quan tâm đến người khác anai yơh, pih pang. Kơnơ̆ng dua kâo anai ta tui yơh. Ră anai. Hăn arăng dŏ tlah kơđi ră anai, pih pang. Ih năm hăt ôh Yuan lu tŭ ntŭ mă ƀôn sang. Lŏn tăp ngư ră anai. Ñu či klĕ kơ ñu pô, ih ƀu hmâo rơngiă. Tơlơi hăt har ƀu phao. Leh ta hơpŏk hră ôh kơ ñu klĕ ñu sơrơi đe. Yua anŭn. Bơni pih pang, hlâo kơ pơjưh, kơ hŏk mơak. Hrơi anai ƀing ih dŏ tơlơi tơnap tap, đa dŏ tơlơi rơngai, đa dŏ hăng tơlơi rŭng răng, đa dŏ rơmơn pa. Bơni Ơi Adai, dŏ mbĭt pih pang, ayŏng adơi mơ̆ tơpha, ayŏng adơi ƀôn sang, tar ƀar anih, ƀing ih krăp lăng asăp mơi blung blung anai. Kơ hŏk mơak.